fi yw Efa Blosse Mason a dwi'n neud animeiddio ac yn creu ffilms. A fi yw Mae Mali Hâf, dwi'n cerddor, artist a cantores. Dyn ni'n gweithio gyda'n gilydd ar prosiect amdano myfyrdod ac yn neud fideos myfyrdod yn y iaith Cymraeg. Bydd Mali yn arwain y myfyrdod a byddai yn creu animeiddio. Dwi'n rili edrych ymlaen i cyfuno y celfyddydau a meddwlgarach gyda'n gilydd. Os dim angen bod yn ysbrydol, os dim angen bod yn bwdus, mae unrhyw un yn gallu wneud mae anadlu tipyn bach pob dydd yn wneud gwahaniaeth mawr i'ch bywyd, i'ch feddwl. Mae fe'n llawer o help yn fy mywyd i. Mae wedi helpu fi gyda gerddoriaeth, fy meddwl, a fi'n gobeithio pasio hyn ymlaen at pobl sydd angen help yn ei bywyd brysur. Dwi'n credu bod cymryd jyst 10 munud i chi eich hunan pob dydd lle chi'n cysylltu gyda'ch corff chi yn gallu helpu eich iechyd meddwl lot fawr. Felly gobeithio mae prosiect ni'n mynd i helpu chi hefyd. Hefyd, ni ddwy yn neurodiverse. Meddwlgarwch wedi helpu ni ddau. Mae ffocysu, emosiynau maen nhw ddim yn hawdd i ni. A mae ymarfer meddwlgarwch a myfyrio yn helpu ni llawer. Felly, fi'n gobeithio mae'r neges, mae'r fideo yma yn gallu ysbrydoli pobl hefyd i dod o fe mewn i bywyd nhw. Mae wneud myfyrdod yn y iaith Cymraeg yn rhywbeth sydd heb digwydd llawer, fel mae yna Headspace app ar gyfer yn y iaith Saesneg, ond does dim llawer o adnoddau i iechyd meddwl ar gyfer pobl sydd yn siarad Cymraeg. Felly gobeithio mae hwn yw'r dechrau. Mwynhau!